Arrivé à la tête de mon pays, je suis allé voir tous nos voisins, nous en avons 9, pour leur dire, je veux que nous engagions nos relations sur des programmes de développement, des projets qui vont être d'intérêt commun à nos deux pays, à nos deux peuples, pour évidemment évoluer, aller vers le développement, sortir notre sous-région de cette image qu'on lui colle de violence, d'instabilité, d'insécurité et tout ça. Ça avait bien marché pendant 3 ans, les relations étaient excellentes. Il ne soutient pas cette position-là, tout simplement parce que nous avons des preuves. On a fait... Entre frontières, il y a Rwanda, na République démocratique du Congo. Lelo maladi elegi mingi Lumumba wala fano bolu wagonza Ejena waga tata waga fanza mbiwanya Zambe agela bola munyoso Eli bintu byosa Abaji amanena Yamani kwire Inere nina tujina Usema bina ni mujina Umali tunga tujinen Umali tunga tujinen Kenji Yakobu Chewa chechenda Selesema libanga chisamba Zambu lutumvila kumyaji Kalengwa mema kutendelela Egela ngwele muyenga nzambi wanyi mema wabantu bajombola Walu bonso ya kuri nimbangiri wabu kuri nindegeli wabu mkongo twaga genga bigola Izalela mubuhiga waga genga bigola Wasa wambila pale eka yumogu mbogwala nzambi wanyi Reverend Pasteur David mtombo wa ibunga Izalela mubuhiga waga genga bigola Wasa wambila pale eka yumogu Izalela mubuhiga waga genga Anu mosa we Wasa wambila pale eka yumogu Iwaluga izalela uba Atuje bumuge mubuhiga mapa Ijalu kuchilota Tena badu Iwaluga izalela uba Atuje bumuge mubuhiga mapa Ijalu kuchilota Tena badu Iyama bamula ngome Walu bumuge mubuhiga mapa Iyama bamula ngome Walu bumuge Manetu nasha tetu mugomwe mutagate Malu tukanenda Manetu nasha tetu mugomwe mutagate Malu tukanenda Mabanji tubabadiba Yetu tushale Mabanji tubabadiba Yetu tushale Anu mosa wambila palwe Kamwambila Chiola china chakabwela Kamwambila Ayi kwanda muga ni machine Legela izalela Legeli wambila paluwe Kamwambila Wawamba nyinde pepula tabor Kalma pula Tumanzembo ni mai muga sayi Kumwambila Niba shuga kumbushi mai Kumwambila Eta de durwa alo mukongo Kumwambila Kasayi twaga genga benze bulbi banza Kumwambila Bantu baya katanga benze ni bundu Kumwambila Mutaji bafuchisha benze ni chijinza Kumwambila Kanulaji waga hita muga sayi Kumwambila
palo gotolon Pasteur Mbuidona kabanga mwamiteo Manai palo gotolon Matirale Manai palo gotolon Matirale Maduwasa kumari Bobu wandila fumu Maduwasa kumari Bobu wandila fumu Mugandila bantu Mugandila bantu Atunyabashe Mugandila bantu Mugandila bantu Atunyabashe Bugalenga we bugalenga butu jina buchimwa magichi Mashiwe mashigima ya mashiwa Bugalenga we bugalenga butu jina buchimwa magichi Mashiwe mashigima ya mashiwa Bimba imagowe magogo pembe Bugalenga we bugalenga butu jina Bimba imagowe magogo pembe Bugalenga we bugalenga butu jina Magogo we magogo pembe Muluba kakuje Nzambi wetu wabu Matoga we matoga Muluba kakuje Nzambi wetu wabu Isangala Walutumbu we Abusangala Walutumbu we Mubuyira mapalo Bana Congo Upepa ya sika ikoti ya mboko yo Botere malikolo misali bandi Proverbe chapitre 29 deuxième verset Kala mutu mwaka na ulongolo musuku Bantu ni basanga Mutu ubiye ulongolo musuku Bantu ni bakenga bikoli Kwa batu tuimba msambo yo Ila yugumugu na nzambi ni nzambi Ayaga jaguila Eyedi ya wambila bana Ila yugumugu na nzambi ni nzambi Mwana yedi ya wambila bana Ila yugumugu na nzambi ni nzambi Tutu wanyu kudamba mwe wanga yeba Mutandi we wanga yeba Witutu chanza muchali uyayabu Tutu wanyu kudamba mwe wanga yeba Mutandi we wanga yeba Witutu chanza muchali uyayabu Walubena bala baga figa kumukuna Abafiro kumukuna nzambi wa yediye uyila Mwana ibena bala baga figa kumukuna Abafiro kumukuna nzambi wa yediye uyila kanda Bena gongo baga figa kujeneva Abafiro kujeneva nzambi wa bena gongo uyila kanda Mwana bena gongo baga figa kujeneva Abafiro kujeneva nzambi wa bena gongo uyila kanda Tutu wanyu duwela mpatanyo Duwela mpatanyo Duwela nyatu nina wanu kiga kujanza Mwane tungu duwela mpatanyo Duwela mpatanyo Duwela nyatu nina wanu kiga kujanza Dagu wambile yeme yika Lele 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 Zambi wanye wa moyo wanye Zambi wanye wa moyo wanye Chidimu chama genga chajigileleyo Chidimu chama sama chajigileleyo Chidimu chama sanga chabangileleyo Adi ni moyi jila kunzambi weba Adi ni moyi jila kunzambi weba Ni udi lwa magasa jila kunzambi weba Ni udi kujiralu jila kunzambi weba Ni udi kumashini jila kunzambi weba Ni udi kumoto jila kunzambi weba Ni udi muchisalu jila kunzambi weba Abutu mwana wa yemu uva wamba nisisisiku Abutu mwana wa yemu uva wamba nisisisiku Wawamba nesego na sego Ukalele kumwanyi kakwena muntu wanyema wani Adi imba imabute Abutu mwana wa yemu uva wamba nisisisiku Wawamba nesego na sego Ukalele kumwanyi kakwena muntu wanyema wani Negelu mabute uwala fina Fia mulituma ya benda zaidira munga mutu Walenga vuva inabu Walenga vuva inabu Muhayi ubema na mushala muntu mugu Negelu
wafina wewe mulitume kapenda zaira mundo mutu walega muba inabu mubai ubena na mungushaya mundo mufu wale tunasha wenza kumadwe ushia mwabanza iwema wa moyo waluga kwena wale muwenza wewe mugenda bantu bakwabu babai mwakwenza wale tunasha wenza kumadwe ushia mwabanza iwema wa moyo waluga kwena wale muwenza wewe mugenda bantu bakwabu babai mwakwenza bagwabu bavu bambane umela bintu byonse tujinayo umela zambi wimanyukule mundu ujanu mundu zambi washaya zambi umela bagwabu bavu bambane umela eyi bintu byonse tujina umela zambi wimanyukule mundu ujanu mundu zambi washaya zambi umela wali kulyamba wewanga yeba umela Kutu changa muchari wewe uyaya kugalumwe mundu zambi washaya zambi Mata baba vu bambane bintu byonse tujinabyo zambi wimanyukulu mundu zambi washaya zambi majorite tujinawo umela sena mwina tujinenda zambi wimanyukulu mundu zambi washaya zambi séparé ocha mir moko ya monene ikoki ko séparé Rwanda na Burundi ba côté wana nyonso ocha mir ya monene alors ndenge mir ya Berlin ezalaki alors ekozana mo eloko ya gravité alors na ko pesa bino moi idée moke il faut kocha biloko wana o ezalaka que non soki moto a sauté alors ebimisi likolo epanzani boyebi système ngai na koki koloba yango te ba mapinga bayebi ezaba système on faut kocha yango mingi ba pembeni ya ba mir alors pour que ezala que non bato ba kota raté ba fraudete na kokota na mboka ya RDC parce que Congo République démocratique du Congo est un pays qui fait vraiment sécurisé, il fait vraiment miner vraiment kitoko pour que monguna akoka osala désordre. Alors ils allaient kaka conseil gratuit na ba mapinga alors merci. Vergesst nicht, meinen Kanal zu abonnieren, Rima.real, egal auf Instagram, TikTok, everywhere. Subscribe, like und follow. Und vor allen Dingen vergesst nicht, Mayo, Gino, der Bundes-TV zu kommentieren, folgen und zu liken. Ja, meine Tränen sind aus Blut, sag mir nicht, dass du mich liebst. Baby, ja, wir sind ein Team, aber warum haben wir Krieg? Haben wir beide das verdient? Haben sinnlos diskutiert bei jedem Beef. So oft gebrochen, lag am Boden, doch ich war verliebt. Mein Herz pocht bei jedem Satz, den du von dir gibst. Ist das alles noch real oder nur ein Spiel? Yeah. Du hast Kontrolle in der Hand, doch ich will nicht spielen. Du sagst, ich kann dir vertrauen, doch ich kann's nicht fühlen. Liebeskummer, mal wieder dieses scheiß Gefühl. Yeah. Wir gehen kaputt, wieso raffst du nicht? Du fickst mein Kopf, werde wahnsinnig. Du bist giftig wie Schlangengift, du bist toxisch.